بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەر و باوەرمەندن هێژا و دەلال ئەv dem û hemû demê we xêr û xweşî bin silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama olojiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser tobe û istixfarî û poşmaniyê. Ji bo xatirê em nas bikin pênasiya tobê çi tişt e? Yan şert û mercê tobê çi ne? Yan jî berhemên kesê tobedar yê ku ji guneha vegeriya fedailê wê çi tişt in? Her wiha mirov çawa dizane ku Xwedê Teala toba mirov qebûl kiriye an na? Û gelek pirsin giranbuhayî rengîn di derhema mijara me de hene. Em ê ji mêvanê xwe bikin. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Elî Hesen, endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin Seydayê Mele Elî tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê te bi Xwedê ji razî be. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ila yevmiddin. Ez gelekî kêfxweş im ku ji we bûm mêvan û ez gelekî spasiya û şukra qenata Rojava TV dikim û endamê Rojava qenata Rojava. Û ez gelekî teşekkura we dikim û disa. Em jî kêfxweş in Seydayê Mele Elî ku ev cara diduha ye tu li me dibê mêvan û tu mijarê me zengîn dike bi bersivên xweşî şêrînî giranbuha. Ji xwe Seydayê me mijara me li ser tobe û îstixfariyê ye. Pênasiya tobê em nas bikin tobe tu karê ji me re şirove bikê an bi me bidê zanîn ji me re û ji temaşevana re bê tobe çi? Tobe التوبة والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى ev hertim derûrî. İnsan her ket guneh kî di divê poşman bibe û vegere ji wî gunehî û taata Xwedê Teala bike. Tobe li vir dibêje hiye rücu an masiyet Allah subhanahu ve teala ve taat Allah ila taatihi ve ibadetihi. Maşallah. Ve taatihi. Ev yani tobe awaya vegerandinê û nedimandinê û divê îrada mero qewîn bê mero ti carî dîs nekeve guneha guneha dê û ma û Xwedê Teala to deriyê tobê vekiriye heta roja qiyametê. Em tobe çilo tê alac îlac kirin gava gek teke gunehkî dê ya hertim ser guneha guneha dike em ê çilo mualica vî însanî bikin ku Xwedê Teala wî qebûl bike cem xwe evaya tobeyê. Çilo ge însan nexweş dikeve û canê wî nexweş dikeve nerehet e dere ser doktora xwe mualeca xwe dike dermana didê dê dermana didê wa dermana dixwe hemiyê didê dê dibê xweş xwarina xweş xwarina xweş li pêşiyê û nikare bixwe dibê û ji bo hemiyeta xwe bigire ji bo nexweş nekeve zêde nexweşiya wî zêde nebipê. Kezalike el-emr tobe ji zinûba ji guneha ji gunehkariya Em ê çilo mualece bikin ew jî bi terîqa tewbê. Çilo yek derê ser doktor xwe rehet dike kezalike el-amr ev zinûbê hanî ev measî û ev gunehkariyê em dikin bi tewbê yê. Em vegerin bal Xwedê Teala te Ezze ve Cel bal Xwedê Teala Ezze ve Cel bi tewbê û bil inabe ila Allah ve rücu ila Allah Teala ve zalike bil iqla'i an şehawat ve el ahwa. Yani em mero dû hewa nefsa xwe nemeşe. Ji bo mero nexelete û nekeve gunehkarê adê. Li vê ke pêxember dibêje aleyhi salatu selam ittaqillah heythuma kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve xaliqin nase bi xuluqin hasen. Maşallah. Gava gê tê li vê dinyê ve em di imtihanê de ne û em di îxtîbarê de ne. Divê teqwaya Xwedê Teala dilê me de hebe, daîmen em zimanê me bi zikra Xwedê Teala biherike û teqwaya wî jî cem me hebe û ji bo gim nekevin guneha, dibê gava te gunehek kir, pêxember dibêje her te gunehek kir, hesenakê bik û xêrkê bik ji bona wê gunehanê Xwedê Teala mexfîret bike û efû bike. Û û ev jî Xwedê Teala extarê wê dinyê jî hene û axiretê jî hene. Extarê ê guneha. Lîzalî ji bo ku xwe parêzî ji va extara divê mero daîmen tobe bike. Û deriyê tobê vekirî li pêş xelkê gişa li pêş benî Adem ji ewila Xwedê Teala kewn xuliqandî hetanî roja qiyametê deriyê tobetê vekirî û Xwedê Teala tobeyê qebûl dike çi qesî zinûbê mero çi qesî mezin Xwedê Teala qebûl dike. Ev ê şair Ebû Newas dibêjî Îlahî lestu lil firdewsî ahlen wela aqwa ala naril cehîmî feheb lî tewbeten wexfir zinûbî fe inneke gafiruz zenbil azîmî. Allah. Allahümme salli ala seyyidina. Li vê dikê dibêjî dibê ya îlahî wella ez ne ahlê cineta firdews im û dîsê her wiha ez qeweta min nagiyê li ser agirê cehenemê. Em teamûl nakin agirê cehenemê. Û toba min qebûl bik Ji bo ku vegerim bal te û ez taata te û îbadeta te bikim. Wek ev şi'rê dijî dibêje ve fî kulli şey'in lehu aye tedullu ala ennehu wahid. Yani Xwedê Teala gelekî mezin e û û yani Xwedê Teala Rabbê alemê û Rabbê kewnê û Rabbê hemû tiştî ye. Û ev hedîsê hanê jî dibêje dibê seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zille illa zilluh. Yewme la zille illa zilluh Ve minhum yanî dibê çi kes heft sinif hene ji însana roja qiyametê wê bin sîka erşê Xwedê Teala de bê û ji wa kesa gotiyê ve reculun de'ethu imra'etun zatu mensibin ve cemalin feqale innî exafullaha rabbel alemîn. La ilahe illallah. Pîrekekê ze mensibê wê hebû û cemala wê hebû, xweşikbûna wê hebû. Dawa zînê fahîşê li vî zilamê hanê kir Got, Innî exafullaha rabbil alemîn. Got, Mexafeta min ji Xwedê, ez nikarim vî tiştî bikim, dînê min vî tiştî ser min min neîne. Û tewbet gelekî Xwedê Teala hej tewbê dike. Û dixwaze ki ebdê wî daîmen istixfarê bike û tewbê bike. Yani ve tewbetu mehbubetun ilallah azze ve cel innallah Xwedê Teala dibêje di kitêba pîroz de dibêje innallah yuhibbu tewabîn ve yuhibbul mutetahhirîn. Ey inne Allahe yuhibbu lezîne yukthirûne minel îstixfarî lillahi subhanehu ve teala ve yetûbûne ilallah subhanehu ve teala. Yani ev kesê hanê ê îstixfariya xwe hertim tîne û zimanê wî diherike bi zikra Xwedê Teala û bi îstixfarê û bi tewbê û Xwedê Teala hej wa dike û ew kesê ku dûrî measiyayê û gunehkariyayê û zinê û fahîşa û exdara û êdiniyê. A di dua tobe wacib ser me çiyekê mu'min heyî û çiyekê ge heyî li dinyê tobe wacib li ser me. Etewbe wacibe ala kulli mu'min. Xwedê Teala pirtûka pîroz dibêje ya eyyuhellezîne amin tûbû ilallahi tewbeten nasuhan. Tewbeten sadiqeten. Tewbak sadiq be, nasih be, rast be, paqij be. Ku Xwedê ji bo qet'î be, ji bo ku Xwedê Teala zinûbê me û measiyê me bi efû bike û mexfîret bike. Û asisya dibêje et-tewbetu hiye min esbab el-felah. El-fewz bi rida Allah subhanahu ve teala min esbab el-felah. Xwedê Teala dibêje ve tubu ila Allahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ew felah gava ku Xwedê Teala ji mer biheqînê gel ew taliya wê meriv dikeve bihişta Xwedê Teala de. Û Xwedê Teala li vir jî dibêje قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم أف أف آية هاني دبيجي يا محمد قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم تي يكي قال گونها بکه و زنوبا بکه و معاصیا بکه وانا بنبهین ev kesê han bera ti carî ye'es war çê nebe ye'es û qunût war çê nebe inu ez çi qesî ebdê min guneha bike. û zinûba bike ez ê jê re bixefirînim çi qesî mezin bin û çi qesî biçûk bin û çi qesî gelekî gelek bin. Erê Seydayê Melanî li gor ku me ji te fêm kir yanî pênasiya tobê wek gotî bi kurtayî dema ku mirov mijol dibe bi dinyayê bi guneha wek yekî ku qehfî li dakeve poşman dibe ji gunehê xwe vedigere poşman dibe ji gunehê xwe vedigere rûpelek nû di navbera xwe û Xwedê de vedikê Riya Xwedê û Resûlê Xwedê bi rast û rehnî digire, li qenciyê Xwedî derdikeve, li karê pîroz û paqij Xwedî derdikeve, wek gotî û hewza xwe ji gunaha dike, ji gunaha dûr dikeve, wek wa camêrê go pênasiya tobe bi me danîne zanîn, tobe bi me danîne zanîn gotiye, tobe lêvegera ji gunaha ye, ji hemû tiştê ku hilma gunah hiye ricû an kulî ma yubghiduhu zahiran wa batinan. Newlê çi gunhê darî çav bin çi êgo di nava mirov de bin îla ma yuhibbuhullah we yerda ji bi al çi tiştê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye û gotine jî tobe rastiya ola Îslamê ye û ola Îslamê temam jî dikeve navaroka tobê de. We got te anî ziman jî ji bo vê yekê ew kesê ku poşman dibe ji gunhê xwe vedigere Dibê şêrînê li ber dilê Xuda, ji bo vê yekê Xwedê Teala dibêje Inna Allaha yuhibbu tewabîne we yuhibbu mutetahhirîn. Lê ez ê pirsekê din ji Seydayê Mela Elî bikim. Her tiştek girêdayî bi al şert û merca ve ye. Yanî her tiştek şertê wê hene. Tobe çi şertê wê ne? Berî gim teke şerta ev hedîs ki heye zêviya hedîs bînin ser ziman. Pêxember dibêje aleyhi salatu selam İnna Allah yebsutu yedehu billeyl liyetube liyutube musi'in nehar ve yebsutu leyla yedehu bin nehar liyetube musi'il leyl. Yani Xwedê Teala daimen li bende ebdê xwe hima gizikra wî bike û tobe bike. Wê Xwedê Teala toba ew kesê gibşevê Xwedê Teala destê xwe jêr vedike Ji bona ku tobe bike li bende dimîne heta ku tobe bike toba tiştê gunehê bi ro dikiriye û destê xwe vedike bi ro ji bo gunehê wînî ê bi şevê. Yani te karî ev anî bû ziman seyda teqrîben te got wek Xwedê Teala li ebdê xwe û hema nekê got ji gunehê xwe vegerê tobe bike. Îca em ê vegerin pirsa xwe şert û mercê tobê çi tişt in? Şert û mercê tobê pênc tişt in û a şeşa jî em ê bizekirînin heta em bigihînin. A ewil el ixlasu lillahi teala. Gava ez to ez ez mubadera tobê bikim, ez bixwazim toba xwe bikim û ji gunaha ez vegerim, divê ixlas ji wecihê Xwedê Teala tê hebe. Divê ixlas bi ji wecihê Xwedê Teala ewelen. Bi en yaqsid biha wecih Allah Teala ve thawabu ve necatu min azabihi. Ava ewel ye a yekemîn e. Inu divê mero muxlis be bi Xwedê Teala re û mero nema vegere wa gunhê gimekriyê û muqataa gunha bike. A di dua divê mero binedim ser masiyeta gimekriyê. الندم على فعل المعصية بحيث يحزن على فعلها ويتمنى أنه لم يفعلها يعني divê em binedimin لأنه شرط توبة ê ewil ê muhim ê giring tê de inu nedeme. Divê binedimin. Gite nenedimî tobe qebûl nabe. Divê tu binedimî ser wî gunhê gite kiriyê. Ê gite kirî û tu cê iqla bibe û tu nema bike tu lê vegere tu nema lê vegere. En nedem ala el masiye. Avaya muhim gelekî muhim. Asisiya el iqla an el masiye fewran. Divê ew gunhê ki tinha ka dike û Xwedê Teala hat bîra te Ezze we Cel divê te ji ser rabe wê gunê çi guneh be Tu ji dev jê biqere. Tu dev jê biqere mubaşereten û jê dûr bikeve. Û jê dûr bikeve. Eva ya jî ev jî şertê siyayê. Şertê çara divê îrada te û ezma te hebe tu ti carî nema vegere gunha bike. Ev tewbeta nasuh jê dibêje Pêxember aleyhî selatû selam. Tewbeta nasuh. Xwedê Teala dibêje. وتوبوا إلى الله جميعا توبة نصوحا أو معصية يعني العزم والإرادة ألا يعود إلى تلك المعصية في المستقبل آه. تجاري أو رجل وجهي ويتين حطاك ساغب بنا دوري جناها كذا جبوك خذ تعالى شروط توباوي قبول بك وآبنجا أن لا تكون التوبة قبل فوات أوانها. Tobe bi sala ke her yani gunaha dike û ha wî Yani merov teswîfê nekê. Nebê sibe ez ê to. Sewfe etûb, sewfe etûb, sewfe etûb. Xwedê Teala dixefirîne. Xwedê Teala li bende me gihima ge em biştexilin û em tobe bikin û em ji gunaha rabin û em vegerin bal Xwedê Teala de. En la tekûnu tewbe qeble fewatî ewaniha. Bera wextê wê gelekî kem nebe û tu di masiya de nemîne. Imma bi hudûril ecel yanî wextê ke merov ber mirina merov bê nê merov tobe bike ew Xwedê Teala wê tobê qebûl nake. Wextê ke rih bigiye xerxerê xerxera insan. Ew bi tulu'u şemsî min mexribiha. Yanî çilo evaya wek me got derê tobê meftûh e ji me re wek Xwedê Teala li vir dibêje وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين قالت إني تبت الآن ولا الذين يتوبون هم كفار إلى آخر الآيات. Ev Xwedê Teala li vir dibêje dibe ew tobe ne ew toba gava gê tu li ber mirinê yê û to û û rehê te bigî helqûma te û tê nih veger ji bal Xwedê Teala dibe va min nih tobe kir ew ya qebûl nabe ma lem yugargir l-insan wa ma lem tatla şemsu min mexribiha. Û a dijî yanî ev însanê hanê di wê çaxê de wê tobe bike wek Firewn çilo da dû Mûsa Mûsa wextê ku derê xwe darê xwe bi qudreta Xwedê Teala mucîzeyî jê re darê wî li behra sor xist rêk jêr ve bû rêk yebis yanî rê jêr ve bû Benî İsraîl giştî da dû wî û Firewn giyayê da dû da dû çopa wî na fetisîn go innî tubtu innî tubtu ila Allah innî amentu bi Rabbî Mûsa ve Harûn Welakin Xwedê Teala vê tobê qebûl nake, toba Firewn qebûl nake û ew toba gi yek rehê wî bê bigihê helqûma wî na. Ev na herduka qebûl nake. Ema şertê şeşa gimbîni ziman rcû el mezalim irca el mezalim île eshabiha. Ev jî mutealliq bi tewbê vê. Çilo yanî seyda kavê ji me şîrove bik? Gava gi min zilm li xelkê kiribe, gi min zilm li xelkê kiribe, Ev zilma hanê ku te malê wî xwaribe, ku te seba wî kiribe, te gelaca wî kiribe, te tişkî pîs ser gotibe, divê te herre wî îstismah bike. Divê te herre izna xwe jê bixwaze. Yanî berî ku tu tobe bike ji xwe divê te herre mezalima Dilê wa xweş bike. Dilê wa xweş bike, mezlama wa li wana vegerîne, te malê wî xwarî tu vegerîne lê, te seba wî kiribe. Yanî te tişkî mezin di heyata wî kirî, te te'delê kirî, te eziyet giyandiye de. Yanî evaya divê tê cî bîne ji bo ku ev ev şert û mercê tewbênin bên qebûlkirin heta Xwedê Teala qebûl bike Azze ve Cel. Pêxember li vir dibêje men tabe qebl en tatla şems min mexribiha tabe Allahu aleyh. Berî gerok ji aliyê xerb xerbê derkeve roja qiyametê ewel alamat yewm el-qiyame tulu'u şemsi min mexribiha wek dibêje Ew aya ku meriv tobe bike berî wê na wê Xwedê qebûl bike bes di wextê wê de qebûl nake. Belê Seyda. Erê em ê bên pirsa xwe yî sisiya. Ji xwe piştî gote tobe bi me da zanîn û te her wiha te şert û mercê tobê jî gotin. Belê. Lê belê her tiştek fêkiyê wê heye. Rast. Berhemên wê heye. Fedailên wê hene. Însanekî gunehkar poşman bû, ji gunehê xwe vegeriya, riya xwe da bi rast û rehnî girt, wek gotî li ser xwe sekinî, li qenciyê xwedî derket û wek gotî li karê pîroz û paqij bi kar tîne, hefza xwe ji guneha kir û ji guneha dûr ket. Îca berhemê wê, fedailê wê çi ne? Fedailê wêna û berhemê wêna ji tobê re gelek fedail hene û gelek measirê wê hene û Quranê jî sewirandî gelekî gelek ciya de û ji wa berhema ewelen mehû seyiat Xwedê Teala me efû dike û mexfîret dike ji wa gunhê gi me kirinin gi tobeta me ro sadiq bû û rast bû. A di duwa ref'e derecat Xwedê Teala asta wî bilind dike dinyê de û di axretê de. Meqamê wî bilind dike. Meqamê wî bilind dike. Heta île a'la meqam. Gava gi toba wî qebûl dike û gava ji ser vê tobê nema tobe bike û nema veger gunha. A sisiya Xwedê Teala wa xelas dike ji kerba û ji ehzana û ji musîbeta û ji îbtîlaata Xwedê Teala wa disamehîne. Keşfil kurubat. A çara. Xwedê Teala rizqê wan fire dike. Ev kesê ku îstixfarê dikin, ev kesê ku tobê dikin, Xwedê Teala rizqê wan berfire dike û wan diraziqîne wek Pêxember gotiye aleyhî selatû selam Men lazemel îstixfar fe inne cealallahu lehu min kullî hemmin Feracan ve min kullî zîqin mexreca ve rezeqehu min heythu la yehtesib. Maşallah. Yani Xwedê Teala çiyekê gila mulazemat îstixfarê bike û tobê bike ser zimanî wî daîmen îstixfar bê ser zimanê wî û sadiq be wê Xwedê Teala wî bireziqîne û wê hemûmê wî gişa mehû bike û û gunehê wî gişa wê bixefirîne û efû bike. A pênca el qurb min Allahê subhanehu ve teala Xwedê Teala wî nêzîkî xwe dike. Xwedê Teala nêzîkî mero dibe, mero nêzîkî Xwedê dibe. Daîmen taata Xwedê Teala xuyayê li ser mero yani sîmahum fî wucûhî min eser sucûd wek dibêje. Îca evana ev hinek berhemê ê tobeyên û Xwedê Teala li vir dibêje ya îbadî ellezîne esrafû ala enfusihim la teqnatu min rahmetillahi innallaha yaghfiru zunûbe cemî'a innehu huwel gafûrur rahîm yani divê ti carî ya es bi meror çênebe benî Adem re çênebe gava ku bihawilîn toba nesuh bike û toba rast û rihnî bike û paqij bike Xwedê Teala wî qebûl bike cem xwe wa talî gotî innehu huwel gafûrur rahîm Yani rahme û dibêje rahmetî wesi'et kulle şey. Rahmeta wîna zoriya iqabê wî biriye. Ve rahmetî wesi'et kulle şey. Xwedê Teala me direhimîne di gelek ciya de Xwedê Teala. Belkî te tişkî qec kiribê tu pê nizanî bê te çi kiriye û Xwedê Teala mahna wî tiş wê wî tiştê hanê te têxe cennetê de. Te xêr kiribê, te xêr bi eytama kiribê, te yekî muhtacîn kiribê, Te tu tu di karê kî dimeşiyayî, tu bi yekî mezlûm re meşiyayî, tu çû her mezlema wî bistînî ji yekî zalim. Evana giş Xwedê Teala wî ji te re bihesibîne wê belkî mehna wa tu têkev cî buhiştê dijî. Eva dê qala Sadiqu aleyhi selam İza taba el-abdu tewbeten nasuhan ahabbahu Allah. Maşallah. Xwedê Teala hej wî kesê ew ê daîmen tobe dike. Yani ji fadailê tobê got Xwedê Teala hej mirov dike. Û mirov jî hez Xwedê Teala bike. Û dibêjî feseterallahu aleyhi fi dunya vel axire. Maşallah. Ev Xwedê hez wî dike û Xwedê sitara xwe davê ser wî dinyê û axiretê jî. Maşallah. Û ê Xwedê Teala sitara xwe bavê ser ew kesê hanê mayat û naezibe di iqabê Xwedê de wek Xwedê Teala gotî ve rahmetî wesi'et kulle şey ve xelebet rahmetî iqabî. Yani li dinyayê û axiretê wê serkeftî bimeşe. Wê serkeftî wê derbas bibe. Û pêxember jî li vir dibêje Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe lehu. Ew kesê ku tobe dike ji guneha wek nuh ji ca xwe çê dibe ti zinûb ser tune. Ti guneh ser tune. Eyn wek nuh ji ca xwe çê dibe. Lê et-taibu mine'z-zenb yanî mana ev delîlê ku inu Xwedê Teala zinûbê me dixefirîne û toba me ro qebûl dike û û duê me ro qebûl dike. Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe lehu. Wek guneh ji ca xwe çê dibe û ti guneh li ser tune ye. Adê pêxember di vê hedîsê talî dibêje qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza ahabba Allahu el-abde nada Cibrîl. Maşallah. Divê gava ku Xwedê Teala hecekî bike ban Cibrîl dike. Ya Cibrîl inni uhibbu fulanen fe ahbibhu. Ya Cibrîl ez hec vî ebdê hanê dikim û tu jî hecê bike Cibrîl jî hecê dike. Fe ahbibhu fe yuhibbuhu Cibrîl. Û dû dibêjî fe yunadî Cibrîl fî ehlî sema. Yunadî Cibrîl fî ehlî sema inna Allaha yuhibbu fulanen fe ahibbuh. Cibrîl dibêjî Xwedê Teala hec vî ebdê hanê dike û jî hecê bike. Melel a'la fî sema. Giş hecê vî ebdê hanê dikin. فأحبوه فيحب إن الله يحب فلان فأحبوه فيحبه أهل السماء فيكتب له القبول في الأرض. ما شاء الله. خود تعالى قبول في إنسان العرض دك خلق دوراوي قش حجتكني أهل الدنيا حجتكني وحتى جبريل وملائكات وخلق قش حج في إنسان دك ثم يوضع له القبول في الأرض. Baş e Seyda te we gotî te ev pirsa me te zehf zengîn kir. Lê belê lêpirsînek gelek cara ji mirov tê pirskirin. Dibêje Seyda ez insanekî gunehkar bûm. Û min tobe kir. Û min riya Xwedê û Resûlê Xwedê girt. Ez çilo dizanim Got Xwedê Teala toba me qebûl kiriye û ez jî vê pirsê ji te dikim. Ti nîşan hene ku bibin sedema ku mirov nas bike Xwedê Teala toba vî însanî erênî kiriye, qebûl kiriye. Belê. Xwedê Teala pirtûka pîroz dibêje ve huve ellezî yeqbelu tewbete an îbadî ve ya'fu an seyyiat ve ya'lemu ma tef'alun. Xwedê Teala me zane bi aqwalê me û ef'alê me. Û Xwedê Teala li vir gotiye Xwedê Teala toba xelkê qebûl dike. Toba ebdê xwe qebûl dike gava gê bal Xwedê Teala divegere û taata Xwedê Teala bike. Û ya'fu an seyyiat. Xwedê Teala tecawizê dike wela yubalî. Gunaha kişa efû mexfîret dike û guh jî lê nake. Ve ya'lem ma tef'alun wek me got ya'lem el ef'al wel aqwal. Zanim me û serairê qulûb. Yanî serairê me Xwedê Teala zane, bi dilê me zane, bi serairê me zane em çi dikin çi nakin wek dibêje innemal a'malu binniyat. Seneta me rû ye. Û ala niyatikum turzaqun. Û ev delailê wê wek te got انه ev elameteke ya delîleke li ser çilo ez zanim pê ku Xwedê Teala toba me qebûl dike wele na. إن الله قبل ومن دلائل أن الله قبل توبتك هو استقامتك على الحق. ما شاء الله. Te توبه kir û te vegeriya ser riya rast, te riya dînê Xwedê girt û te riya taata Xwedê Teala girt. Û te berdewam ma. Û te berdewam kir. Te berdewam kir ev delîl انه Xwedê Teala toba te qebûl kiriye, toba te qebûl kiriye. Û Xwedê Teala em hezirandin em em venegerin guneha dîse bil misteqbel. Em venegerin guneha. Û em venegerin wa seyiata û maasiya û guneha. Elletî tubte minha. Ey me berê tobe jê kirî û em venegerin dîse. Fe aleyna bi husn الظن بالله سبحانه وتعالى. Divê mero husn الظن cem mero hebe bi Xwedê Teala inû فعلا wê diê me qebûl kirî inû ew kesê han ê gi destê xwe ber Xwedê Teala vedike Xwedê Teala fedî dike gi destê wî vala vegerîne. Divê ya Reb û ya Reb فأنا يستجاب له wek ew han. مشربه حرام ومطعمه حرام مطعمه حرام ولباسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له أما هنك هنن خدي تعالى وقبول دكي الجم خو قافا قدر جفا حرام بوني برده ودش گناها برده وخدي تعالى توباي قبول بك قافا بردوام بك طاعت خدي تعالى وفورا توباي قبول بك وقد بيجي خدي تعالى بيجي فاستقم كما أمرت. اهدنا الصراط المستقيم الطريق الواضح الصحيح النير. يعني وقت بيجي فاستقم كما أمرت. وقف خدي تعالى أمر دائما إنه أم تشلو باورياما بيبي وأم بردوام بكن لسر طاعته خدي تعالى وأم مستقيم من وأم نما نا يمين هر نا شمال هر وقت بيجي. سر نهج خدي تعالى. وبيغمبر الفرد بيجي جي أفجي دليلك لسر إنه توبة قبول دبي قل آمنت بالله ثم استقم. برا باوريات خدي تعالى به عز وجل وبردوامة ريا استقامة بك وطاعة خدي تعالى بك أفجي دليلك إنه خدي تعالى توبة مرو قبول دك. يعني مقصودي هنا أن استقامة العبد بعد التوبة وسير على النهج القويم سرفي نهجما وسرفي ريما وإن كان لا يصلي استمر في الصلاة. قال بري لميش نذكر برا بقر سر لميجي دوام استمرار بك لميجي أخوة استمرار بك ونتركينه لأنه أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. أولا خذ تعالى مروب حاسب سر لميجي قيامته على الصلاة سر الميجي محاسبين. فإن صلحت صلحت سائر عمله وإن صلحت صلحت سائر عمله وإن فسدت فسدت سائر عمله. وقي في خبرت بيجي عليه الصلاة والسلام. وإن كان لا يصوم استمر في الصوم. بري الرجي نذكرت برهن هكا استمرارية رجي بك حر رجي هات بر رجي خبك وقافا جي عقب جباب خر جباب خو جاخر نباش بو بالأخص وقت مظلوم بعمر وقف خذ تعالى بيجي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. يعني دبي مرو هاي مرو جا مرو بابي مرو هبه مرو حقوق يعني مرو حق وابجيبينه ولينو قابا قام زاروك بون وناجي هاي واج مرو هبو وتعداك دهات سر مرو نخوشيك دهات لبكي فقيرة وأم سر دكتورة دبي أفجي لفرد بيجي إنه دبي مرو نعاق بش بابي خو جاخور ومرو وقت قام زنبو نفقة بقدمينه ونسأل الله في هذا العافية. لفرجي بيجي وكما قال ابن مسعود رضي الله عنه. İnnel mu'min yera zunubehu. Yera zunubehu. El mu'min yera zunubehu keennehu qa'idun tahte cebelin yexafu en yeqa aleyh. Ev kesê mu'min. Ev kesê mu'min gunehê xwe dibîne weke ennû cebelekê ew çiyakê dike û bin rûniştiyê dike dike bikeve ser de. Wexta bi ser de bikeve. Wexta bi ser de bikeve. Tirsik ser de bikeve ew gunehê wî. Li vir dibêje ku innel fa ve innel facir yera zunubehu keennehu zuba kezubabin merra ala enfi ve amele leha hakeza. Yani wek ala enfi feqale lehu hakeza. Yani berra wê mêşê da. Yani gunhê dike hay ji gunha tune yî dike gunhê mezin dike û hay ji wî tune yî kake çi dike weke enû mêşik ber bêvla wî çû û destê xwe wilo kir weke enû mêşik bû û çû. Yani cêr sahib. Ev festeqim kema umirt ew jî delîlê yani istiqame ser dînê Xwedê Teala û ser taata Xwedê Teala li vir Ömer ibn Xettab radiyallahu teala anhu dibêje el istiqametu en testaqime ala el emri ve nehi ولا تروغ روغان الثعلب يعني مرو دائما لسر امر خدي تعالى مين وطاعته وي وتشتي امر المكري ام بكن وتشتي نهي المكري ام انتهاء جي بكن وام نكبن نا وك روفيا انه ام حلال خدي تعالى حلال خدي تعالى نابل كرم بري وقوتي تب ما دازانين يعني جوا Hege insan dixwaze nas bike toba wî hatiye qebûlkirin an na, yek jê ev insan belkî berî toba xwe mirovekî nerast bû. Dema ku li ser rastiyê ma dibê nîşana ku Xwedê Teala toba wî qebûl kiriye. Berê dûrî îbadata de bû, ana li îbadata Xwedî derdikeve û li ser disekine û berdewam dike. Ev nîşan ku Xwedê Teala nîşana ku Xwedê Teala toba wî qebûl kiriye. Berê ev însanaya bê emriya dê û bavê xwe dikir, dema ku ana li dê û bavê xwe miqate ye, li razîbûna wa digerê, lora razîbûna Xwedê ji razîbûna wa ye, ev jî dibê nîşana ku ev însanaya Xwedê Teala toba wî qebûl kiriye. Lê berê Seyda em ê vegerin mijara xwe. Zaten mijara me li ser tobê û îstixfariyê bû. Temaş tobe bi me da zanîn, her wiha teşertê wê jî ji me re got û şîrove kir. Her wiha berhemên wê jî te ji me re şîrove kirin û me nas kir jî ew nîşanê wek gotî ew delîlê ku bibin nîşan ku mirov bigihîje encamekî an bigihîje bawerîkî ku Xwedê Teala toba wî qebûl kiriye. Li vê dirê em ê herin milê îstixfariyê. Belê. Pênasiya îstixfariyê çi ye? Îstixfarî çi tişt e? Ji me re şîrove bike Seydayê Mela Elî. Belê Seydayê Delal. Îstixfarî هو طلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى. Mero daîmen dixwaze zimanê mero biherike bi îstixfarê daîmen li kuy dekê be. Yani ji bo nû ew mero teleba mexfîretê ji Xwedê Teala dixwaze nû gunehê me tecawizê jê bike û me efû mexfîret bike. Û û tewessilê mero bi Xwedê Teala bike û mero iqrarê bi ilhûyeta Xwedê Teala bike. Nû Rebbê me ye û ew em mêvan in li vê dinyê û rokê wê bê em ê em ê ji vê dinyê bar kin. Ê divê mero îstîdada xwe bike û mero yanî resîdkî mero hebe ji bo ku Xwedê Teala li bal Xwedê wextê em miqabilî Xwedê Teala kevin mero karib bersiva xwe bide û divê mero veger ji guneha û mero ezma mero û îrada mero hebe li ser tewbê û îstixfarê di saeta mero tê de bijî û di wextê musteqbelê heyata mero jî mero îstîdada xwe bike. Ji hemû zinûba û ji hemû gunehkariya û ji hemû measiya û çi tiştê ku Xwedê Teala jê dixedibe. Ev hedîskê qudsî heye ellezî yerwîhi Resûl sallallahu aleyhi ve sellem an Rabbî. Dibêjî yebne Adem inneke ma de'ewtenî ve recewtenî gefertu leke ala ma kane minke ve la ubalî. Yani dibêjî ya ibn Adem zirriyeta Adem giştî dibêjî Inu çi qesî tu reca min bike, tu dua ji min bike û tu recayê ji min bike, tê îstixfarê bixwaze. Ez ê zinûbê te gişa bixefirînim û efû bikim. Yani wextê got istixfarî dike ez gunehê te efû dikim. Gunehê te efû dikim. Û dî jî dibêjî yebne Adem lew beleget zinûbeke enane semaî ثم استغفرتني غفرت لك. Maşallah. Dibê gava gê ya benî Adem yebne Adem gava gê gunehê te bigiyê ji erdê bigiyê ezmane. Hukesî mezin bin gunehê te gelek bin gava te istixfarê bike ez ê gunehê te gişa efû û bixefirînim efû mexfîret. Erê erê. Li vir jî dî çi dibêjî yebne Adem û Xwedê Teala huwa asdaq القائلين. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا يعني وەک ئاخا لە عەردێ گتبێ tu gunha bikê û هو مەزن بن هو قەسی gelek bin خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا شرط انه تشركا شريكا بير شيء نك قلت شريكا بير شيء نك خد تعالى توبات قبول ناكي ولكن جيكي تري قبول بك قاوا قلت توبه بك شركي ji şirkê. Ji bo em Seyda bes di vê nuqtê de ji bo em wek gotî em xweşik beşdarê me ji me fêm bikin. Yanî dema ku ew insan wextê ku şerîka ji Xwedê re çê nekê, Xwedê Teala tobayî qebûl dikê. Lê belê wextê ku ev insana ya bi zahirê xwe mêjker e, rojîker e lê şerîka ji Xwedê re çê dike, Xwedê Teala jê qebûl nake. Ji bo em vê xalê wilo Divê tobe bike. Erê. Divê tobe bike û sefara xwe bîne. Yanî te te anî ziman di dawî de Seyda, te di dawî de anî ziman eno wextê ku te şerîk ji mir çê nekirin ez te efû dikim. Yanî çê tê fêmkirin dema ku însan şerîka ji Xwedê re çê dike Xwedê Teala wî efû nake. Yanî Xwedê Teala her tişî efû dike. Yekî di me gotî di tişt hene Xwedê Teala efû nake. Yek jê ew însanê ku şerîk ji Xwedê re çê kirine. û yan jî ew însanê go heqê alemê xwarine hetanî heqê wa li wa vegerîn. Lê em ê bên. Îca li vir jî dibêje wela la tuşrik bî şey'en leeteytuke bi qurabiha mexfîreten. Çi qeysî wek ev dinyayê wek axer ser rûyê erdê li dinyê gunehê te gelek bin hû qesî ez ê toba te qasî wê qasî wêna ez ê mexfîret û efû mexfîret bikim gunehê te. Maşaallah maşaallah. Ya dîtirê Seyda me got me istixfarî nas kir. Ew jî fedail û berhemê wê. Tu karî ji me re bînê ziman û şîrove bike? Belê. Belê Seyda. Fedailê wêna fedailê istixfarê el istixfar Wek dibêjî fêda dinyê axretê yî. Gava tu çiqasî îstixfara xwe bînî û tu tobe bikî û tu îstixfarê bikî tê bê tê wê Xwedê Teala yanî menafi'ê dinyewî henin û menafi'ê uxrewî henin. Wê Xwedê Teala li dinyê jî bidite wê li axretê jî bidite. Wek dibêje zimanê me. يقول الله سبحانه وتعالى على لسان نوح عليه السلام فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Xwedê Teala di kitêba pîroz dibêje sûreta Nuh li ser zimanê Nuh Nebî Nuh dibêje û dibêje inu çi qesî û li istixfara me bikin wê Xwedê Teala û efû mexfîret bike û çi qesî gava ku ûn istixfarê zêde bikin wê Xwedê Teala baranê ser we dibişîne wê emwala jî bide we wê zaroka jî bide we yanî wê Xwedê Teala we dolmend bike wê yanî yumdidkum bi emwalin we benîn zarok û emwal wê Xwedê Teala li wecê we veke gava ku hûn istixfara xwe wa yec'al lekum enharan yanî wê bes wê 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 baxça ji we çêk wê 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 rizqê we fire bike دنيا wê bibe buhuşt أيوه أقول وقال علي رضي الله عنه كان في الأرض أمانان آه. علي بن أبي طالب بيجي رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه دبيجي د عردي د أمان هبو يك بيخمبر بو عليه الصلاة والسلام ويك استغفار بو بيخمبر وفات بو أو أمانك شو أو أمانة شو ما أمانة تالي الاستغفار لذلك خد تعالى خوازج ما دائما الاستغفار أو يمكن وأم ينزهين جو نواقصها وتنزيها خد تعالى يمكن نواقصها وأم استغفارها يمكن لذلك علي بن أبي طالب بيجي. وبيجي القرآن تي قوتن في قول ما علي بن أبي طالب قال تعالى وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. سركي. يا رسول الله خد تعالى. Kesî naezibînî madam tu di nava wa de yî. Madam tu di nava wa de yî Xwedê Teala ummeta te naezibîne. Û wema kana Allahu muezîbuhum ve hum yestagfirun. Madam wilo yî pêxember nav me de bû Xwedê Teala em nediezibandin. Û gava pêxember çû ew emanik çû. Welakin ma kana Allahu muezîbuhum ve hum yestagfirun. Mehat û îstixfar tenê mayî divê em xwe pê bigirin û daîmen zimanê me biherike û en yelhece lîsanuna bi zikrillahi subhanehu ve teala. وقيل في استغفاره صلى الله عليه وسلم من ذنوب الأمة فهي فهو كالشفاعة له يعني پیغمبر دخواست ji ummeta xwe re ku Xwedê Teala gunehê wan efû bike û mexfîret bike ew ke şefaetê û roja qiyametê jî wê şefaetê ji ummeta xwe re bike wê bin erşê Xwedê Teala wê serê xwe deynê wê her sicûdetê wê bê ya Muhammed irfa rasek tucib sel tecib tuceb yani wilo mana wilo انه serê xwe radike dibê edxil min ummetike el cennete keda elf yani heftê hezarî dixicilin û bi yekî her bi yekî ricî 70,000 وهكذا بحساب وبسؤال وإليك بعض فضائل الاستغفار باختصار أولا برهمي وينا مغفرة الذنوب خود تعالى ذنوب ما عفودك والاستغفار هو مفتاح لتطهير النفس يعني استغفار مفتي جيبوك نفسها ما طاهر بك جوا أدناسا و يعني وأدناسا وذنوبا وخطايا آدي زيادة في الرزق رزق مرو فردك آدي سعادة في القلب آدي القرب من الله سبحانه وتعالى آبنجا حماية من البلاء أبحمي برهمي وفضائلي استغفارين وآششا إجابة الدعاء خوتي تعالى دعاء مرو قبول ذكي أما وقت توبتي واستغفاري أوايا أما وقت التوبة والاستغفار خذ تعالى بيجي والذي تقبل فيه التوبة من العبد فعلمه عند الله. أم نزل بك شيء وقت توبة ما قبول ولكن سرمي بأم توبة بكن وأم استغفاري بكن. تبري أنا تعالى تبري أنا سيدة أني زمان تقدرية توبة فكرية حتى نيجوروج د مغربي د دركفي وحتى نيجو إنسان جي بقى آسا غرغرينا بل سيدة دمامة بداوي دبا لأتخوازم برسكي اشتبكم جدا كرنا الفرق بين التوبة والاستغفار. يعني أنا تافي قاسي تجمر سر توبيت شغلي وهر وهاجي تلسر استغفارية جي شغلي. جبرجو دمامة جي بداوي دبا أم تخوازن جدا كرنا دناوبرا توبه و استغفاریه ده ام ناس بکن. لورا وگو آنا تانی زمان هر دو گل کی تشبین هفدو لی جدا کرنا دناوبرا واده چیه سیدا؟ اف جدا کرنا ناو واده توبه و گراندنی جه معصیا و گناهکاریا و خود تعالی و ندمه دوی بندمه دوی پشمان ببه دوی پشمان بسر گناهی کریه والتزام بطاعة خدي تعالى بك. أما الاستغفار طلبا مغفرتي أمش خدي تعالى دك. إنه خدي تعالى يعني الدنيا دي آخرت شيء الدنيا دي آخرتي دي استغفار طلب المغفرة وهي ستر الذنب من العبد في الدنيا وعدم المؤاخذة عليه في الآخرة. وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم والله إني لأستغفر الله أكثر من 70 مرة في اليوم. والجيكي قوتي والله إنه لا يغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. بيغمبر بوي عظمته خو جلالته خو وخذ تعالى ويعفو تعالى وعفو ومغفرة قلبه يعني إنه أجل استغفار خوتين لجيكي قوتي حفتي جاري ولجيكي قوتي صد جاري. فهمت؟ والاستغفار سبب لانشراح الصدر. بهنا مرو فردبي قام مرو بال خدي تعالى بتقرر قام مرو تعاطى خدي تعالى دكي مرو بينا مرو فرد شخصي مرو فقير بيجي ولو هو قسي مرو تع... مرو ولا مرو ندل من بيجي ولكن إنسان سعيد الدنيا دي شو لأنه عبادته خدي تعالى دكي وخد بيغمبر قوتي طوبى لمن وجد في صحف وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. والرابعة العدوية رضوان الله عليها رضي الله عنها تقول استغفارنا بحاجة إلى استغفار. استغفارنا بحاجة إلى استغفار. إيرو قال لك تش الدنيا تشيبونن. Gelek guneh çêbûnin, gelek measî çêbûnin. Yani divê mero ji wana vegere. Yani tu çilo derê measî henin. Yani divê mero xwe jê biparêze û dûrî guneha keve ji bo ku Xwedê Teala toba me û îstixfariya me qebûl bike. Belê Seydayê Mela Elî em gelekî spasiya te dikin. Te li me bû mêvan. Her wiha te xeleka me dîse zengîn kir bi van bersivên şêrîn. Em gelekî dîse spasiya te dikin ku dîse jî tu li me bû mêvan. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Bizanibe birayê min xweha me. Gerek mirov xwe ji rehma Xwedê bêhêvî neke. Mirov daim bi ser Xuda ve bizare û xwe ji Xuda bêhêvî neke, emrê te çiqase be, temenê te çiqase be, rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke. Hewza xwe ji guneha bike, ji guneha dûr bikeve, riya Xuda û Resûlê Xuda bi rast û rehnî bigire û bişopîne, bi vî awayî tê bibe mirovekî şêrîn li ber dilê Xuda. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum û Rehmetullahî Teala we Berekatuh.